Howard dwi. Dwi'n byw ym Mhen y Croeslon ar y ffordd i Aberdaron efo fy nraig, Leslie, ers 10 mlynedd rwan. A da ni wedi dysgu Cymraeg ers 10 mlynedd efo'i gilydd. Dwi'n dod o Dryffynon yn reiddiol, ond mewn teulu di-Gymraeg. Roedd fy naid dyn o gerrig y Drydion, Cymro go iawn, ond nath o briodi dynes o'r ardal Wrexham heb diddordeb yn Gymraeg, felly roedd iaith y teulu Saesneg ar ôl hynny. Ac ar ôl symud i Loegr pan o'n i'n 9 oed, nes i gothlu tipyn bach o Gymraeg mod i wedi dysgu yn yr ysgol. Dyna ni, ond rwan dwi'n trio wneud yn well. Be ydych chi'n fwynhau i'w wneud yn eich amser sbar? Llawer o bethau. Cerdded, dwi'n cerdded 2 waith wythnos weithiau, neu 1 waith efo grwpiau lleol. Gweithio yn yr ardd efo fy nraig. Mae fy nraig yn penderfynu beth sy'n mynd i ddigwydd yn yr ardd, a dwi'n helpu wneud y peth. Be arall, dwi'n licio darllen, yn arbennig hanes. Hanes Cymru a llawer o bethau eraill. Dwi'n chwarae gemau strategol ar y cyfrifiadur, felly dwi'n tipyn modern hefyd. A dwi'n dysgu Cymraeg wrth gwrs, felly amser llawn dwi'n meddwl. Pam wnaethoch chi benderfynu cystadlu am y Cadair eleni? Dwi'n meddwl 3 blynedd yn ôl, nes i cymryd rhan mewn Eisteddfod y Dysgwyr, adrodd cerdd Aberdaron gan Cynan ar y llwyfan, a ro'n i'n nerfus iawn, felly y tro yma ro'n i'n meddwl, be am wneud gwaith cartref, sgwennu rhywbeth ymlaen llaw, a fydd na ddim angen mynd ar y llwyfan, felly dyna cynllun. Mae eich cerdd chi llawn hiwmor. Mae hi'n atgoffa rhywun o gerdd y bardd Cymraeg enwog Dafydd ap Gwilym gyda'r holl bethau'n mynd o'i le a'r trafferthion wrth i chi geisio cyrraedd at y ferch. Ydych chi'n mwynhau gwaith Dafydd ap Gwilym neu ai cyd-ddigwyddiad ydy'r tebygrwydd? Dim cyd-ddigwyddiad o gwbl, na. Ro'n i'n meddwl am Dafydd ap Gwilym pan o'n i'n sgwennu. Yn arbennig ella trafferth mewn tafarn. Dwi ddim yn medru sgwennu fel Dafydd ap Gwilym o gwbl wrth gwrs, ac mae o'n defnyddio llawer o cynghannedd a pethau cymhleth, ond dwi'n licio ei agwedd ac ei synwyr o eirony, felly... Testun cystadleuaeth y Cadair oedd Drysau. Ydych chi'n teimlo bod llawer o ddrysau wedi agor i chi ers i chi ddysgu Cymraeg? Dwi'n meddwl, Daddy wedi cyfarfod llawer o bobl ddiddorol trwy dysgu Cymraeg, cyd-disgyblion a Cymru Cymraeg hefyd, a dwi'n dallt mwy rwan o'r hanes a diwylliant Cymru. A fasa hi'n teimlo yn od iawn i fyw yn y bro Cymraeg heb medru siarad yr iaith o gwbl. Beth fydda'ch cyngor chi i rywun sy'n dysgu Cymraeg? Daliwch ati, mae'n werth wneud yr ymdrech.